Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya tadi kesini kebetulan mau tembak burung. Terus di sini saya melihat burung cerucukan turun bawa sehelai daun kering. Apakah betul dia buat sarang? Itu dia tadi naik. Dia buat sarang atau tidak? Apakah cuma sekedar cari makan di sana, cari cacing? Kita tidak tahu. Saya pun tidak tahu, tidak pernah ke sana sebelumnya. Tadi, sumpah demi Allah, ini baru tadi saya lihat. Oke, sekarang kita ke sana. Oke, sebentar dulu. Saya mau ngerokok. Jom kita lihat sama-sama ya. Apa yang terjadi? Betul atau tidak? Ada atau enggak? Oke, saya sudah nampak. Itu, saya zoom dulu. Nampak tak? Saya zoom dulu. Nampak kan? Benar adanya sarang burung cerucukan. Itu dia. Baru sekali dia membuat tambahan. Nunggu dia bertelur dulu, oke? Baru kita cari lagi ke sini. Nanti kalau sudah bertelur pasti saya video lagi. Ya, makasih karena sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.